Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe shakawn ai hku re, ya dai ni anhte a man kaw tsap nga ai, dai ni mani hpawt, dai Japan mung de du wa ai, ahten hpu wa, anhte a rapa, kaw na gaw, kadai rai ta nga yang anhte n kawm mu sai i, Reverend Lagai Sau Nan nga rai sai. Ya grai kabu ai, grai chyeju madun ai hku re. Ya ndai sara kaba gaw, ngai na matu gaw, nye sharin sara re. Ya ndai M.Div, the Master of Divinity ngu ndai MIT kaw lu ai hte hta, ngai hpe mission hte seng nna sharin ya ai, sara kaba re ai. Bai nna, ya ndai anhte a magam gun rai nga i, KCBC a magam gun rai nga ai, Sarama Dinghpya Hkara hte ndai sara ni gaw, nawng nang Chyum Jawng a labau shang first batch ngu ndai BTh first batch kaw na rau jawng yu ai yan rai ma ai, ngu rai timung na, dai hpe ma shachyen ya mayu hku re. Ya hkring jang, ya sara gaw, dinghku hte pyi rai kun, rai kun nga, ya nanhte myit hta chye myit da mu. Dai hkring jang shi tsun na ra ai. Ya shi lam hpa baw tsun na ta nga jang gaw, ndai sara kaba gaw, ya dai ni anhte MIT ngu ai, Myanmar Institute of Theology ngu ndai jawng gaw, Myen mung hta na gaw kaba dik htum ai chyum jawng rai nna, ndai MBC kaw na ndai chyum jawng rai nga li ai hku re. Ndai chyum jawng kaw e, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha jawng wa ni law law nga ai hta, ndai sharin sara ni law law n nga ai. Ya ndai sara ni shang wa ai hte, ya dai ni shi jan nang ya nga wa ai hku re. Ya dai ni ndai sara kaba hku na gaw, dai jawng kaw e galaw nga ai dai ni 12 ning rai sai hku re. Dai gaw shi nan dai magam bungli dai kaw galaw gaw, hpa baw ta nga yang gaw, lecturer ngu na tsun ai. Myen ga hku nga yang gaw, dama katika ngu na ndai tsun ai hku re. Ndai mission department kaw e, ya, dai ni gaw ndai head of department ngu rai timung na, hta na mu hku na ndai woi awn nga hku re ngu na ndai hpe shachyen ya mayu hku re. Ya ndai sara kaba gaw shi hpa baw ta nga, Wunpawng myu sha ni hta na laika ka ai, ndai articles ni, ndai writers, laika ka ai masha law law n nga, law law n nga ai kaw na ndai sara gaw grau na law law ka ai lam rai nga ai, ngu ya shi ka tawn da ai, shi ndai English kaw na ga gale tawn da ai lam ni nga jang gaw, ya buk tsawmra mi law ai, ya hpung nta kaw ma ya tawn da na re, dai kaw ma anhte wa la chyi ga, ngu i ndai laika ka ai lam rai nga ai, ngu na tsun dan mayu hku re. Ya sara kaba hku na gaw, BTh hpe nawng nang kaw e lung ai, ngut la ai, bai na M.Div hpe MIT kaw ngut ai, STM ngu ai ndai Master of Sacred Theology ngu ndai gaw America mungdan kaw na, master degree hpe hkam la lu ai. Matut na PhD lamang ni galaw sa wa na lam ni nga ai hta, chyi mi ningra ai lam ni naw nga taw nga ai lam, ya ndai ang wa ai hte hta mung shi hku na mung bai tsun dan na lam nga na re. Ndai zawn re di na, anhte hta na i, pinya shin langai hku hte rai di na, sharin achyin hkaja ai lam hpe galaw nga ai sara re ngu hpe ma shachyen ya mayu hku re. Dai hta n-ga, ya ndai Yangon ya ja ha buga hpung kaw na, shi hpe dai i woi awn rai de, woi ai hte zinlum ai hte rai di shang na, ordination ngu ai ndai i hpung up tam ra ai lam hpe ma galaw ya ai lam nga ai hku re ngu lam hpe ma tsun dan mayu hku re. Bai na ya ndai anhte kanu wa hku na gaw, ya dai ni tsun dan mayu lam grai nga. Dai jang e ya shi gaw, jawng ma ni hpe i woi zinlum ai lam hta n-ga, buga hpung ni hta e kawan nna, chyum mungga sharin ya ai lam hpe ya hte, anhte nkau mi gaw Facebook hkan e mu na re i, dai kaw ai tsawmra mi rai di shang na, sharin achyin ya ai lam nga ai, ngu dai rai majaw, matut na hpa baw rai jang, hkring jang shana ra ai lam kaw bai shana na re, rai na re. Rai di jang gaw, ya dai ni, anhte hte rau rai di shang na, shata lahkawng nang i wa nga, arau rai na hku re, May shata 26 ya ni hta bai wa na matu, yaw shadawng shata tawn da ai lam nga ai, visa chyawm hpe gaw shata masum hkam la lu ai hku re ngu, dai rai majaw gaw ya, dai ni anhte a hku wa, wa hpe, galoi ten mi rai tim lai i, dai anhte san ai lam shi hte ra ai lam ni ma anhte ndai bawng ban ai lam mai ai ngu, shi gaw, wow, anhte ndai hka hku wora de na kaba wa ai, bumga, bumrin bumga kaw kaba wa nna, hkrit bik ai, dai ni MIT ngu i jawng hkaw ai yawng ndai magam gun ni hpe shangai shalat shapan ai lam hta shang lawm nga ai sara kaba re ngu lam hpe, galu galang mi n rai tim ahkyak ai lam hpe shana ya ai, shachyen ya ai lam rai nga ai, ngu sara kaba hpe ma aten jaw ai, hkap tau la ai hku na, ta hpawng. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Nanhte tsawra ai kanu kawa ni hte hkrum lu na matu saw shaga ai i, ndai KPC, KCPC, KCPC, Kachin Christian Peace Church hpe mung grai chyeju dum ai. Sara Brang Ja grai shangyang i, shachyen ya hku rai sai, kabu sai, chyeju dum ai. Ai langai mi i, htap na, tsun dan mi gaw, sara nang shabrang re i nga san san rai nga. Hkumhkrang hpe yu na sara nang shabrang re i nga. Nkau mi gaw, sara nang dinghku hte gaw re i nga. Nau ni san. San ma ai, dai sara tsun sai, ma mali lu ai. N shayawm ai hku rai nga, ma mali lu ai. Ma ga gaw dai ning tan shi lu na hku re. Kawa hta gaw grau galu sai. Ma kaw gaw tan 8, ma lu tan 5, ma roi tan 3, i, ma law gaw, i, sum, rai nga ai. Dai ni nanhte tsawra ai, hkungga ai kanu kawa ni hte hkrum lu ai chyeju dum ai. Japan mung mu gaw, Myen mung masha ni a matu gaw, Paradiso hpa rai nga i, Paradise i, Japan mung du jang gaw, nkau mi America du jang sumsing mungdan du ai zawn naw rai i. Ngai si tim America du jang gaw myit dik sai nga ai. Dai ni, kabu chyeju dum ai lam tsun sai, shachyen ai lam gaw kaga n tsun sai, i sara Brang Ja grai shangyang nna shachyen ya sai re majaw gaw, ya anhte mungga myit mang ai daw de sa wa ga i. Dai ni na mungga ga baw gaw, Madu a si hkam ai hta gara hku shang lawm na, ngu ai, ndai rai, ndai program kata kaw na gaw le mi shai nga i, Madu a sha gu matsun hta, ndai gaw, shawng de na mi rai kun i, nye mungga ga baw gaw n rai nga ai. Dai ni na gaw Madu a si hkam ai hta, gara hku shang lawm na, ngu ai, ndai re i. Ya, Sarama Hkara hpe san yu ai. Anhte ya ja hta gaw manit 25 hta n mai jan ai hku rai nga, mungga htawn yang i. Manit 25 hta jan yang gade hkaw yang hkaw hpung masha ni na hkungga madat ai i. Ya, Sarama san yu yang, shi gaw, tingnyik hku, not more than 40 minutes nga hku rai nga. Yang gaw, ram ram gaw tsun lu na hku rai nga i. Rai timung, dai ni ahkyak ai lam mali hpe tsun na re, dai ni gaw Madu Yesu Hkristu hkrum rawt ai laban nhtoi hku rai nga ai, rai timung, madung gaw poi daw mungga hku i, hkyen lajang hku re. Chyum laika langai mi hti, matut hti na, dai gaw Yawhan a laika daw kaba 6. Yawhan a laika daw kaba 6 kaji 51 rai nga ai. Ngai gaw sumsing lamu de nna yu wa ai hkrung ai muk rai nga nngai. Muk ndai sha ai wa kadai mung, htani htana ahkrung nga na ra ai. Mungkan ga asak hkrung nga na matu, ngai jaw ai muk chyawm gaw, nye a shan rai nga ma ai, ngu nna shanhte hpe htan mu ai. Yawhan a laika daw kaba 6 kaji 51 rai nga ai. Ya anhte bat shagu i galaw nga ai re majaw, poi daw hte seng na gaw alak mi i, nkau mi pyi madat jin ai, nkau sara ni gaw, tingnyang kaw kalang htawn ai, loi poi daw saboi kaw kalang htawn i, dai tsawmra mi hpung masha ni gaw grai madat kam ai ni nga na le i, madat n law ni nga na i, lang hte lang, ndai hku anhte galoi mung na ga lam rai nga ai i, rai gaw ya ndai, anhte hpunau Katolik ni gaw, Sakramentu nga i, Jinghpaw hku Sakramentu, Sakrament i, Sacramentus ngu ai dai Latin ga i, Sacrament, sacrifice, ndai de sa hku rai nga i, hkungga yit i, dai mung de sa ai machyum gaw, Yesu mung dai hkungga tai ai, shi si hkam ai hkungga tai, ndai sacrifice, ndai hpe la ai hku rai nga i. Hkristan nkau mi gaw hkam la lam n bung ai. Poi daw gawm hte ndai muk hpe e kyu hpyi shaman dat ai hpe, Yesu a sai majing, ashan majing re ngu nna hkam la Hkristan nga i, labau hta. Dai ni mung kau mi nga. Rai tim, anhte hkalup hpung ni gaw, dai hku shan majing, sai majing ngu hku gaw n re i. Madu Yesu Hkristu a si hkam ai kumla i, asai ashan a kumla hku i, symbol i, ndai hku na anhte hkam la i. Nkau mi ndai hpe Eucharist, Eucharist nga jang give thanks, chyeju dum ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ndai kaw nang ya tsun ai, sacrament, sacramentus i, ndai lachyum ni nga hku re i. Rai gaw, dai ni gaw, lam mali i, lam mali hta e, Madu Yesu Hkristu si hkam ai hta anhte Hkristan masha ni anhte kamsham ai ni i, gara hku shang lawm na i, gara hku, how, rai nga i, dai ni myit yu na gaw, anhte dai hku shachyun sa hku re i. Nambat langai hta gaw, Yesu Hkristu a si hkam sai hpe myit dum na matu i. Madu Yesu Hkristu a shana shat sha poi hpe anhte shang lawm ai shaloi gaw, nambat langai gaw, Madu Yesu Hkristu si hkam ai lam hpe myit dum na matu. English Chyum laika hta gaw, "In remembrance of me," ngai hpe dum nna galaw mu, nga hku. Rai gaw, ya ndai gaw, myit dum ai ngu ga ndai hpe ka mi hku rai nga i, myit dum na matu, a dum nga na matu nga i, Sa Pawlu Korinhtu hta tsun da, ngai hpe a dum nga na matu, a dum nga, gadi ya auge-bu ya nga i, myit dum ai ga. Rai gaw, ya ndai myit dum ai ngu ga hpe ngai gaw emphasize galaw, ndai hpe madung dat yu hku rai nga i, myit dum. Masha langai mi hpe anhte myit dum ai shaloi e, dai masha wa gaw anhte myit masin salum hta galoi mung nga hku shara la ai, myit dum jan, tinang a nta masha ni hpe myit dum jang, galoi mung dai heart i, myit masin salum hta dai wa galoi mung rawng nga i. Myit masin salum kaw n rawng ai wa dum ai nga jang, masu ai hte rai sai i. Nang hpe grai dum ai nga, nang myit masin salum kaw n rawng ai gaw i. Masha nkau mi gaw grai chye masu ai hku rai nga i. Grai kam na zawn chye masu, nkau mi n chye masu i. Kachin ni gaw n chye masu ai hta, moi na sa shana n tsun. Nau teng ai tsun tsun re ai. Dai majaw, myit masin a hpraw sa, sasana sara ni gaw dai tsun ai hku, cleanness of mind, shanhte ka da ai ga dai tsun, n chye masu. Tsun yu gaw dum nga ai. Yesu hpe dum ai, Yesu Hkristu a si hkam ai lam hpe dum ai. Nang gaw myit tsun ai ga gaw grai ahkyak ai hku rai nga. Tinang myit dum ai wa gaw, myit masin salum hta shara la ai, ka-up ai i. Shaloi gaw lachyum hpa baw nga da nga jang e, ngai gaw gara hku ga baw jaw, excellent connection. Ga shadawn e, ya anhte lang ai hpung ni i, Japan kaw chyawm ai n chye ai i ya, nga na re, Myen mung gaw, hello, nga i, na ni, san ra hku na, ja ya, hello, hello nga i, da du she machyi hkra hkra. Nkau mi pyi hte magaw hkra hkra re, hku rai dan nga ai nga i. Connection n kaja ai nga i, ngai n kaja. Ngai tsun dan ai. Hello, ja ya da la nga gaw, Myen mung na hpung hta mi rai kun ngu le, i, ga gaw mi nga kun. Dai connection n kaja hku rai i. Ya internet connection ni anhte a hpaw tawn da, anhte MIT ya ndai daw lai kaja sai. Shawng e dai hpaw tawn da, ngai wa htap manga kaw nye rung wa i. I mi hpaw tawn na dai ga de yu. hkalap ni sa lu la nna bai lung wa tim, n hpaw wa hku rai nga ai. Loading la na nawng na du. Dai connection n kaja hku rai nga i. Rai gaw ya dai myit dum ai nga jang gaw, Karai Kasang hte anhte lapran e, Yesu Hkristu hte anhte lapran e, Yesu Hkristu shara la hku, influence, control i anhte hpe galaw. Ndai hku na machyum la mai nga ai. Yawhan laika daw kaba 15, kaji 5 i, 3 daw hta. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang nanhte hpa mung n lu galaw myit dai. Yesu Hkristu hpe myit dum ai i. Hpa majaw, si hkam ai hte ndai hkrung rawt ai mung matut taw nga i. Majoi na si mat ai wa n rai shi gaw, si nna bai hkrung rawt ai i. Dai majaw, hkrung ai makam masham, living faith i. Galoi mung အသက်ရှင်သော ယုံကြည်ခြင်း i. အသက်ရှင်သော yet, si ai hkrung ai hkungga i. Dai majaw, si ai garai n re hku rai nga anhte na. Dai majaw, galoi mung matut nga jang, anhte galoi mung hkrung nga i. Ndai a dum nga ai, ngu ai ga ndai hpe. Ndai Eden sun na Adam and Ewa lam i, anhte myit yu. Di mat ai hku rai nga, Adam and Ewa masin salum hta, ndai Karai Kasang mung yat tsun ai, ndai gaw n rawng mat. Connection pyat ai. Dai majaw Satan a ga madat. Ndai rai. Dai majaw anhte Hkristan ni wa, shata mi kalang, Madu Yesu Hkristu a shana jat sa ai i si hkam ai lam hpe anhte dum ai i, a dum nga na, remember i, in remembrance, dai galaw nga ai i su. Anhte gaw Yesu Hkristu hpe anhte a myit masin hta, anhte hte Karai Kasang a lapran e galoi mung lai kaja, galoi hta shaga shaga halaw nga jang na i, kalang dat na, hpa baw tau na nsen atsawm n san ga le na i, kawm ga na wa hpe pawt ai hku rai nga, atsawm shaga yu nga i. Dai Karai Kasang hte dai hku n byin na matu i, galoi mung anhte gaw hkrak hkrak i, nsen hpe asan na na na, Karai Kasang mung anhte nsen na na, anhte mung Karai Kasang nsen na na, kalang lang n na hku rai nga, atsawm hma n shaga i. Dai nta masha ni hte shaga hpung gaw rai jang, nsen bai pyawng mat i, hpe kadai rai ta nga, anu re, awa re bai tsun ra mat i, dai hku. Dai majaw nsen mung hkrak rai na i, zau nan nga jang, zau nan a nsen rai na, Karai Kasang asan hta na na i, Karai Kasang a nsen mung asan hta na. Ngai Jinghpaw ga hta chye wa, Japan ga shaga jang ngai n chye sai ga i, Karai Kasang gaw Jinghpaw ga atsawm ma ngai shaga dan na i, ndai connection i. Dai majaw nambat langai hta gaw, a dum nga na ngu shaloi gaw, connection galoi mung Karai Kasang hte i, kaja nga na, matut mahkai na i, kaja nga na hpe anhte dai ni myit yu mai hku re i. Nambat lahkawng hta gaw, Yesu Hkristu ngu ai hkumhkrang a daw shan ni tai let, myit mang shabawn na matu, Yesu Hkristu ngu ai hkumhkrang a daw shan i, anhte kaga ga rai nga i, langai hte langai mung n bung nga i, myi man mung n bung ai, hkumhkrang body structure mung n bung ai i, machye machyang bawnu myit ai lam ni mung n bung ai. Rai timung, i, Yesu Hkristu hta anhte gaw daw shan ni rai nga ai. Daw shan i, anhte Jinghpaw ga gaw pu gang sin machyi, i, pu gang yang sin machyi. Ya majan byin jang, hpa baw ta, pyaw tim yak tim rau nga i, mahkawn hkawn ai ni mung dai hku rai nga, pyaw tim yak tim rau. Hpa baw yoga du ma sai. I, Yesu Hkristu a si hkam ai hpe anhte myit dum ai hta e, nambat lahkawng gaw, kadun dawk tsun ga nga jang, myit hkrum mang lum ai, myit mang shabawn i, dai hte tsun. Korinhtu hpung masha ni anhte chye ai, i, myit n hkrum ai, dumru dumbra, ayai aya re ai, Yesu Hkristu a shana shat sha poi hpe shanhte abuse galaw ai, i, English hku nga jang, n re ai maga hku myit chyum chye na ai, i. Ndai hku galaw majaw ya, kasa Pawlu gaw yat na ga hpe tsun nga i, n ging n dan let, ndai muk hpe sha ai wa gawng hpe lu ai wa, nga i. Mathai tam Bene nga rai nga, i myen chyawm laika hta. N ging n dan ai, English hta gaw unworthy manna. Unworthy, worthy nga jang gaw ging dan ai. I, manna nga hku nga English chyawm laika hta gaw. Apyu n i, dai maga de sa. Dai majaw n ging n dan ai sha, ndai muk sha yang ngu gaw, hpa baw hpe tsun ai. Yesu Hkristu a hkumhkrang langai kaw anhte daw shan ni tai nga ai wa hpe hpa rai nna dumdu dumra rai na ta? Nang shoi nang sha hpa rai nga ta? Ndai hpe tsun ai ta? I, dai majaw Korinhtu hpung masha ni gaw ndai hku byin ai. Ndai hku byin ai rai majaw, kasa Pawlu hte sharin nga ai. Dai majaw, sara kaba langai mi ka da gaw, n ging n dan ai ngu ai gaw, dai myit n hkrum ai hpe tsun ai re. Myit n hkrum ai nga jang gaw, tinang a lam sha myit ai tsun ai nga i, ngai. Kaga wa lam n myit ai. Tinang a lam sha myit ai shaloi gaw, hpa baw rai ta nga, anhte gaw n seng hkat ai ni zawn nga hku rai nga, n seng hkat ai ni zawn i. Ndai lam hpe seng na gaw, anhte 1 Korinhtu daw kaba 12 kaji 19, 20, i, 12 kaji 12 hta ndai lam, ndai hpe tsun hta. Dumru dumra. N seng hkat ai ni zawn. I, n seng hkat ai ni zawn. Ndai mungga langai rai nga dai ni, anhte ngai myit hta madung tawn ai. Anhte n seng hkat ai ni zawn. I, Hkristan ni i, kadai ni i, mungkan shinggyim masha ni i, tinang a lam sha myit wa ai shaloi gaw, kaga wa gaw tinang hte n seng ai zawn, i, anhte myit majan byin wa ai shaloi, shanglawt ni hpe tsun ma, shakrip mu law, nga gaw, anhte Wunpawng ni shakrip mu, taw mu nga gaw nang gaw n lawm ai i, shakrip mu law nga nang n lawm ai i, masa hku gaw yawng lawm ai rai nga i, n seng ai zawn zawn i, atsawm di mu law nga i, n seng ai ni zawn i, anhte Hkristan ni mung langai hte langai, Korinhtu hpung masha ni zawn i, jau du wang, jau sa i, lu ai wang, lu ai hku, dai hku n re sha i, anhte gaw daw shan ni rum ai ni rai nga ai. Dai majaw ndai gaw, Hkristan nawku hpung ngu ai gaw, family hte bung ai hku rai nga i, mitasu hte, mitasu hte. Dai majaw, mitasu nga jang gaw, open i, makoi lam n mai nga ai i, ga shadawn e ndai Isak hte Rebeka dinghku i, Isak gaw Esau hpe kanau Yaku, Yaku hte madu jan hpe n chye shangun ai sha, shan wa hkrai hpawng ai hku rai nga i, anhte Chyum laika hta, dinghku kata gaw i, bawng jang he, Rebeka mung n shayawm ai sha lagu madat ai nga i, nang hpa baw bawng ai i, n lu ai ngu hku rai nga i, dai hku hkum gaw i, lagu madat. Ndai openness n nga ai hku rai nga i, langai hte langai makoi n ga. Nye pyi n tsun ai nang hpa baw wa galaw hkawm nga a ta i? Nkau mi dai, madu jan madu wa lapran n tsun dan hkrat i? Nang chye baw n re bai nga grau bai pawt i? Nang n chye lawm ra ai hkum shuk bai nga jang grau bai pawt i? Dinghku hte bung ai hku rai nga i, anhte nawku hpung ngu ai gaw, grau na ning re i, maigan ga masha, maigan amyu ni lapran e anhte nga ai gaw grau na i, langai hte langai a pyaw ai lam, yak ai lam i, rau sha jawm n hkrai, tinang hkrai hparan shakut jang yak wa gaw i, dai majaw dinghku ngu ai hta, family hte bung ai, anhte nawku htingnu, nawku jawng, dai hku rai nga ai, church i, fellowship nga na, openness nga na, i, shada da garan tsang hkan na, pyaw ai lam, yak ai lam, ndai she re hku rai nga i, anhte nawku hpung. Karai Kasang a dinghku masha ni re majaw, maga mi majan gasat ai ni hte maga mi ahpung hkat ai i, mitasu. Dai majaw gaw, katin daw, church ndai gaw, dinghku hte bung ai. Dai majaw Yesu Hkristu ngu ai hkumhkrang langai hpe anhte jawm sha i, dai hkumhkrang a daw shan ni anhte rai nga i. Dai majaw, n yat tsun ai hte maren, 1 Korinhtu 11:27 hta, n ging n dan ai hte dai i, muk, Madu a muk hpe sha nna gawm hpe lu a yang gaw, ngu ai gaw, grau nna gaw, myit hkrum, kahkyin gumdin, myit mang shabawn na hpe tsun ai hku rai. Myit hkrum kahkyin gumdin ai nga jang, anhte dum ra ai lam gaw, ngai ngu ai gaw n rawng mat sai i, ngai, nga, ndai atta ndai yawng ai hku. Atta ngu ai ngai, nye a matu ngai hkrai sha i, ndai hku sha sa wa jang gaw, gara hku mung n mai hku rai nga i, manang wa a matu myit shalawm na lam hkrai yak wa i. Dai majaw gaw, daw shan ni rum ai mung gaw, ndai hku rai nga ai. Dai ni na, anhte Myen mung e byin ai anhte amyu ni a mabyin masa hta gaw, anhte amyu ni mau na daram i ndai daw shan rum ai hku kumla hpe shapraw ai. I, grai karum ai, i. Ngai chyawm me hpyen yen dabang de nlang mung n du ga, i. Tsun ai gaw ngai grau tsun ai hku rai. Rai timung, dai ni anhte, i, anhte amyu shanhte hkang ni du hkra, hpunau hkang ni du hkra, grai karum ai hku rai nga i. Hkang shara, hkang la langai mi gaw, Chin Kachin hta shi na Facebook account hpe. Chin Kachin gaw hpa baw tsun na ta nga jang hpe, hkang mung hte Jinghpaw mung hpe matut dat ai hku. Ndai hte kabyi htau galaw na re ai nga. Tsun mayu gaw, ndai myit lawm myit rawt i, hkang ni tsun ai ga langai nawng nga. Kachin ni gaw da, brothers in Christ and in blood. Jinghpaw ni gaw hkang ni hte Yesu Hkristu hta mung hpunau re ai, sai hku nga timung hpunau re ai. Dai hku tsun ai hku, dai hkang ni tsun ai re i. Anhte tsun ai chyawm gaw n re. Dai tsun yu gaw Yesu Hkristu a hkumhkrang, asai, ngu ai, ndai muk hpe, i, sha nna gawm hpe lu ai shaloi gaw, anhte gaw daw shan rum ai kumla hpe grau nna shapraw ra na, i, kalang mi bai anhte hpe shadum nga hku re, i, myit mang shabawn na hpe, ndai hpe tsun hku re, myit mang shabawn. Ahkyin gumdin na, makai hkap na, i. Dai ni anhte lai wa sai ten, i, ngai gaw gara hku tsun a ta nga jang e, anhte amyu ni, ya, lapjat langai mi sara singgawng hte tsun nna hkyen ai langai kaw n lawm ai i, Karai Kasang hpe masum lang hkrum sai, three encounters with God i, Kachin ni a. Ndai masum lang hkrum ai shaloi e, anhte gaw lahkawng lang hta galai shai ai hku, two conversions. Ndai ngai, ya, laika buk ngai lu lawm ai i, awng dawng hte makam laknak ngu ai dai. Laika langai mi ka hku rai nga dai, ya na mabyin hpe reflect galaw i. Myen hku ngai Myen ga gaw daram n chye rai tim, chye daram hte n shut hkra sadi nna ka hku rai nga i. Jang gaw laika buk langai ya myit sha brang ja tsun ai, mission hte seng ai mung i, kaga ni hte galoi shai ai hku rai nga, ngai tsun ai mission gaw i, sara nang sharin jang, e wun de ni n kam galaw wa nga hku, kataw myit gaw n rai na re ngu i. Sara nang sharin jang, e wun de ni n kam galaw wa na zawn nga wa nga i, n rai nga i, rai tim ndai tengman tara malang ai ga de sa wa hku rai nga i, ya dai laika e. Tsun yu gaw, ndai Karai Kasang hte shawng ningnan lang hkrum ai i, ndai three encounters hpe gaw dai ni n tsun sai, two conversion hpe tsun ai i. Anhte galai wa ai shaloi e, sana sasana ni du ai shaloi anhte Hkristan tai ai i. Ndai grai myit yu ra hku rai nga, Hkristan tai ai i. Hkristan tai ai hte Yesu a hpang hkan ai gaw n bung ai hku rai nga i, n bung ai. Sana sasana ni du wa shaloi anhte gaw Hkristan sha naw tai ai hku rai nga i, law malawng, law malawng Hkristan sha naw tai. Dai majaw ngai gara hku na mying jaw a ta nga jang e, ndai institutional i change, change of institution, shing rai change of religion i, mi gaw nat jaw rai nga gaw, nat jaw kaw na Hkristan tai ai madang, anhte amyu ni law law gaw dai hta re hku i, ngai bai maram. Dai majaw hpung kata mung Yesu a kumla hte, Yesu a daw shan hte shai ai, anhte mabyin ni law law i, kanu kawa ni grau na chye i, byin lai wa sai i, n ru n ra, dum ru dum ra i. Ndai gaw, number, first conversion i, nambat langai ngu na anhte galai shai ai shaloi, Yesu hpang de n du ai, Karai Kasang hpang de n du ai. Maga mi hku tsun ga jang, myit masin n galai ai i. Ya, ndai 2010 ning i, dai hku hpa anhte lang ga le, 2010 ning ndai daw de, anhte myit masin galai wa, change of heart, myit masin galai wa, hpung sara ni mung nsen galai wa, shawng e gaw myu mi na i, ya ndai gaw, na mabyin masa tup hkrak gaw ngai n chye i, rai timung, nye na tsap ai shara gaw, Hkristan makam masham hpe dai ni anhte amyu ni a shawng lam hpe Hkristan makam masham gaw, kadun dawk tsun ga jang, makam masham hte amyu sha lam yan hpe mahkri jashawn ai, ndai gaw nye tsap shara re ngu i. Dai majaw, nanhte kanu kawa ni madat ra ai gaw, rai na kun, n rai na kun, n chye i, ngai gaw ndai stand hku na, laika ka ai i, tsun shaga ai re ngu i, dai hpe. Rai gaw, lahkawng nang second conversion gaw, ya dai kadun dawk anhte yawng chye na hku gaw, majan bai byin ai kaw na re i, majan bai byin ai. Le ngai Manmaw ga, sharin hpawng sa i, shana gaw A Pyu gaw, ndai masum ya kyu hpyi re, dai gaw sa law. Gumgai langai, grai gumgai sai. Gara hku kyu hpyi ta nga yang, ya, ndai gaw, mauhpa rai nga i, shi gara de mung sa yu wa n rai, hku gaw hang i, wa Karai Kasang e, ndai up ai hkang ai ni gaw, loi gaw masu ma ai law nga. Shi akyu hpyi gaw i, loi gaw masu ma ai law, naw sharai ya rai nga. Ai, bai sha n rai law, grai masu ma ai, bai ngu i rai. Ai gaw i, tsun yu gaw, gumgai gara de mung n sa ai wa du hkra i, dai ni, kadai masu n masu gaw n chye gaw, anhte masu gaw i, nyen, up hkang ai ni hpe grai tsun ai gaw gaw ni, rai timung, tsun yu gaw, Karai Kasang hpang de anhte myit masin i, du wa i. Mungkan ting na, anhte a amyu ni Karai Kasang, Karai Kasang, ndai hku tsun wa. Shawng de anhte a ndai gai kana mading ni grai nga i, dai ni nga ai daram nga timung, ndai gaw kahkyin gumdin lam a dingbai dingna n tai mat sai i, ngai mu mada ai, anhte Myen de i. Ya, anhte KBC ngu ai pyi, KBC lahkawng nga ai, dai ni anhte amyu sha lam hta, dai ni na anhte tsin-yam hta, ta hkying htum taw nga, manghkang n nga, shi hte shi shi. I, byin wa gaw labau rai nga, i, labau jang gaw labau rai sai. Dai ni gaw anhte ta hkying htum, i, Yesu hpang de anhte sa wa hku rai nga i ya. Yesu a hkumhkrang, Yesu a asai hpe anhte rau sha jawm manaw ai, jawm lu ai i. Ya, Hkristan nkau mi gaw muktawng kaba hpe ngai hpang ngai sa ye sha rai nga, gawm kaba langai han i. Ya, anhte hte kaga ga, anhte hkalup hpung ni lang ai i, KBC, MBC. Kaga ni muktawng kaba langai, hkumhkrang langai, i, gawm langai, dai hta e, i, tinang sa ra, anhte chyawm dung nga gaw tsawm sha di, sha di. Anhte na gaw dai, nkau ni na gaw dai, hpunau Katolik ni a poi daw gaw ngai kau n ga i, hpaw gaw sa la sha ra, i, grai machyum hku grai hkrak ai, muktawng langai hta rai, kam ai daram i, nau kaba gaw hkum ye ai, hkrup ai hku nga i. Gawm mung dai i dai. Ana yoga n ku hkra gaw galaw ai, ndai yawng ndai hku gaw n rai nga. Tsun mayu, hpa hpe tsun na ta? Hkumhkrang langai, asai ngu ai gawm langai hpe jawm lu. Ya dai ni anhte ndai madang hpe sa wa sai, dai majaw second conversion gaw, Karai hpang hpe anhte kayin sai, ngu i. 98 ya hkainung ram gaw anhte jaw sai hpyen ngu ngai dai hku ram i. Nye a general i ntsa lam observe hku law. Second conversion, ndai hpe anhte madat shapren ra. Madu Yesu Hkristu a shana shat sha poi hkumhkrang asai, ndai hta anhte shang lawm ai shagu, ndai lam ni hpe i, bai myit dum sha, myit dum mai nga ai, gara kaw mi nga nga i. Dai ndai gaw lam masum ngu na, dai ni i, dai lam lahkawng i, lam lahkawng tsun yu lam re. Masum hta gaw, Yesu Hkristu lu ai gawm hta jawm lu na, i, dai hku ga baw bai na, the cup that Jesus drinks, i, Yesu Hkristu lu ai gawm. Yesu lu ai gawm gaw hpa baw rai ta? I, anhte Luka laika daw ba 9 i, 23, shi lu ai gawm. Tsinyam rai nga, Yesu Hkristu lu ai gawm gaw, the cup of suffering, i, kabu ai gaw n rai ta, i, si hkam ai gawm she rai gaw shi lu ai, the cup of suffering. Si hkam ai, tsinyam gawm she re. Dai majaw, kasa Pawlu anhte hpe Roma 12 hta, hkrung ai hkungga tai mu, nga i, atat shin law yit, living sacrifice. Nang gaw dai ni tsun ai lam ni gaw matut taw nga hku rai nga i. Yesu Hkristu ngu anhte hpe galoi mung up hkang control galaw na, anhte hpe influence galaw da jang, anhte gaw Yesu Hkristu a i, ngai gaw lang ai ga n rai ni nga. Yesu shung ai asak hkrun lam, i, Christ incarnated life, i, ndai hpe lang ai. Lachyum hku shung ai i, anhte moi shawng de hpyi shung ai ngu nga, hpyi shung shung ai i, winza, hkrit taw winza taw atet ai i, shung ai nga jang gaw, lama ngai kaw marai langai ngai shung ai ngu, shaloi zaunan ngu ai nsen ni, ga ni, sai, myi man nsam ni mahkra galai sai, dai shung ai wa rai sai. I, num langai sa shung jang, num zawn shaga mat na i, shung ai a machyum winza, incarnated, incarnation. Dai majaw, Yesu Hkristu shung ai asak hkrun lam nga jang gaw, anhte gaw Yesu Hkristu ngu ai framework i, pungzan hkoi hte shang mat ai hku rai nga. Apyaw asu, apyu mung yawng, i, tsun ai shaga, myit ai mang ai, mahkra gaw Yesu Hkristu hta rawng ai myit nan, i, shi a hpunda de sa wa. Ndai gaw lachyum hku rai nga ai, i, tatut chyawm ai gaw n loi nga i, rai timung, dai maga de anhte myi man yawng na i, ndai hpe bai shadum ya lam re, sacrifice i. Rai gaw, ndai gaw lam lahkawng, Yesu Hkristu shung ai asak hkrun lam hta anhte asak hkrung sa nga jang, nambat langai, other orientedness ngu na English hku, other oriented nga jang gaw i, kaga masha wa a matu asak hkrung, ngai ngu hku n rai mat sai. Yesu gaw dai hku shi hkam nga u i, shi lam shi myit jang, shi garai re yen mat na rai nga, n re, mungkan masha ni matu shi si hkam. Other orientedness i, kaga wa a matu asak hkrung. Ndai hpe mu lu hku. Kaga wa a matu asak hkrung jang, anhte gaw, Myen hku tsun ga gaw, ပေးဆပ်ခြင်း i, ပေးဆပ်ခြင်း, အနစ်နာခံခြင်း. Anhte jawng hkan e i, ngai n ra ai. Anhte MIT kaw ngai asawng mu galaw, ndai n byin ai ngai ngu na, kaning mi tang galaw na ngai bai hkring mat ai hku. Jawng ma ni tam hkamu yang n byin ai ngu i. Dai, la langai mi gaw, shana yup tung ai bawlung htawng ni, ya tsap ga, marai mali shayup tawn ai kaw kaw bawlung tawn da nga, shanhte npu htap langan de gaw, shanhte bawlung htawng ai. Kasup kadai rai bawlung pa gaw n re ai. Shang wa let dai htawng lahkat dat da. Wan hpaw mayu da shi gaw shana. Le pe mi chawng marai mali yup ai gaw, nga ma yu yup yu. A shara ai ndai wa hte gaw ga law, htawng hkat ra na dai nga hku rai nga i. Dai atsawm ai hparan kau ga ngu. Shi e hkrai gawk, nang kam ai hku shana tup myi hpaw na mi dung nga dung nga i. Kadai hpe n tsang ra, nang hkrai yu na gawk langai lajang ya hku rai nga i. Dai kaw na bungli zing mat wa i. Shing rai gaw shanhte shada, dai htawng hkat wa gaw i. Tsun yu gaw, taw manang hte rai nga me i. Nang nta wa na lam hpang nga sai gaw, shana yup tung ai bawlung htawng mayu nga ai. Mai htawng ai shara gaw i, nang hkrai ha, sa nga, sa nga i. Shing rai gaw, tai hkan langai shap na kam ai hku nang kaning n rai n rai i. Dai majaw gaw, other orientedness nga jang, kaga wa myit. Yesu Hkristu a shana shaksa poi hta anhte shang kau myit shaloi gaw, ndai hpe mung kalang mi bai n-gun la ra. Anhte kaga wa a matu asak hkrung ai gade ram madang i, lachyum hpe myit yu lam rai nga ndai i, ndai hpe tsun yu re i, other orientedness. Nambat lahkawng hta gaw, ndai ga baw kata gaw, sape tai ai ngu hpe kalang mi bai myit ra. Sape tai ai. Ya, ngai mung shakut na laika langai naw i, sara brang jam grai shingnyam dan sai re majaw tsun dan ga i. Dai Dawi daw hpyit shin i, discipleship. Ya anhte gaw, 15 ya Dawi daw hpyit ting dan, dai hku galaw nga i, anhte hpung ni gaw, shang rai shata lahkawng. Tim kaja wa, Yesu a sape tai ngu gaw lifelong i, prat ting anhte discipleship nga jang, galaw ra bungli re hku, ngai ngut sai ngu n nga i. Dai majaw gaw, Yesu lu ai gawm hpe anhte rau jawm lu ai nga jang gaw, Yesu hkawm ai hkrun lam. Discipleship, disciple ngu gaw, follower i, not like. Dai rai na, sape ngu gaw hpang hkan. Dai majaw Yesu a sape lu ai ni, kaga ni malu ai, atim shai ai. Anhte Hkristan ni gaw Yesu a hpang hkan ai hte Hkristan tai ai hpe manu langai sha shatai kau ra ai. Dambu dahtat hte shi a Hkristan sha tai ai, Yesu hpang n hkan ai, nga jang gaw mi tsun ai, Jinghpaw ni n chye masu nga, tin chye masu wa hku. Sara Mandalay gaw mungkan hta masu ram dik ai Jinghpaw la langai nga ai, ngai tsun dan ai hku. Mandalay Buddha gaw ta gaw, shinggan de, de Buddha gaw. Tinang a ga ga jang, anhte grai kam ai baw bai rai i. Ya du hkra gaw n katut si hku nga ai gaw, naw nga ai hku n chye. Ya gaw shada masu jang gaw grau nyam ai hku rai nga i, kaga ni masu yang di naw, tsun yu gaw, ya dai ni anhte Yesu a hpang hkan ai nga jang gaw, masu na n mai hkan ai i, kaja wa hkan ra, ndai gaw lachyum re i, tatut gaw, myu mi le i, tatut hta anhte gade lu hkan na ngu gaw, myu mi, shi a lachyum hku gaw, Yesu kabye ai hkang, lagaw hkang nan anhte hkan, to follow i, not like rai nga. Tsan tsan kaw na, na hpang ngai hkan ai yawng nga jang, dai hkan ai ajet n rai sai gaw i. Dai majaw Yesu hpang hkan ai gaw hpa gaw action. Action naw i. Tatut, ndai de i. Ngai gaw dai hku na tsun sharin hkawm ai hku re i. Anhte Myen mung e, sara Yuda dan du 200 ni rai sai i. Dai majaw jawng ma ni hte ngai hpa gaw tsun sai ta ma. Yesu a lam tsun ai kaw na, Yesu galaw ai lam hpe hkan galaw ai de sa wa ga, ngu. Knowledge to action. Chye chye gaw grai chye. Tatut n hkan, rai jang gaw mi n jaw kun, ngu i jawng ma ni hpe. Sasana mung, hkaw ai mung hkaw ga, atum tatut mung galaw dan ai de, anhte law myit yu ga, ngu hku i. သိကျွမ်းခြင်းမှ လက်တွေ့လုပ်ဆောင်ခြင်း။ Chye shingjawng ai prat kaw na galaw shingjawng ai de i, sa wa mai. Ya anhte amyu ni gaw ndai kumla dai ni mu lu sai i. Hpang jahtum tsun yu lam gaw, yak hti ai. Yawhan laika daw kaba 6 kaji 51. Hkrung ai asi si na matu re. Hkrung ai asi. Hkrung ai i. Living. Living faith nga nga gaw i hkrung ai. Dai majaw, ndai hkrung ai nga jang shi gaw mobile i. Ya de mobile phone nga jang, gara de mung mai hpai hkawm ai i, mobile. Shamu shamawt. ရွေ့လျားလှုပ်ရှား i, mai gara de mung i. Ndai mobile i. Static i. Zing. Kade ya ndai hku hpa tsap nga i. Hkristan makam a lachyum gaw dai hku gaw n re ai hku, shi gaw shamu ra. Shamu ai nga jang shi gaw asi si na, jat wa na, ndai hpe tsun ai hku rai nga i, ndai hpe tsun ra ai, hkrung ai muk re, sumsing lamu na yup wa hkrung ai muk re. Htani htana ngu ai, mungkan ga e, ndai nawku htum grai law ai. Gara bada kaw mung ထာဝရ ngu n nga. Hkristan makam masham kaw sha ထာဝရ, htani htana ngu ai ga ndai rawng. Dai majaw Hkristan makam masham gaw laklai nga ai. Ndai hpe anhte hkan ai shaloi shamu shamawt ra ai. Mau wa ai. Ngu ai hta shi gaw, jat wa, jat wa, kaba rawt wa na mara ai. Ya dai ning na gaw, tengman dinghpring ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, man kan ဖြောင့်မတ်ခြင်းအားဖြင့် ခရစ်တော်၌ ကြီးထွားကြစို့ nga ang sai i ning hku. Rai timung, tawra Chyum laika hta gaw, man kan ngu ai ga ndai gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung nga i. Sara kaba Hanson gaw, tengman ai ngu na pa da pyan ai, tengman. Nang gaw English hku mung truth nga ai. Sara Yuda Dan gaw tengman ai hku bai n pyan sai shi gaw, tama taya ngu hku pyan ai. Ngai hku na gaw sara kaba Yuda Dan a pyan ai hpe grau na ra ai. Tama taya. Tama taya nga jang gaw dhamma i. Hpunau Buddha ni gaw dhamma rai nga i, dhamma nga jang gaw shi a Buddha a sharin ai. Tama taya i, Yesu gaw tama taya i, mungga. Ndai de sa wa i. Dai majaw Yesu a hpang hkan ai nga jang gaw mungga ndai lachyum namnak mahkra, anhte hkumhkrang sai shan i mahkra hta lui sha. Shaloi gaw anhte asi si na, ngu ai de sa wa ai. Dai majaw anhte amyu ni mung, Karai Kasang hpe kam ai majaw, Yesu hpe kam ai majaw, dai ni anhte shara shagu i, America de mung, Japan de mung, kaga mungdan shara shagu, chyam ra, asi si. Anhte lawu ga ginwang ni a sharin hpawng langai mi, Yehowa Karai Kasang a majaw sha n mat htum ga ai, ngu ai ga baw i. Dai gaw ngai a mung lakjet langai mi shaga ai majaw ngai chyum. Hkristan tai ai majaw anhte amyu n mat ai re ngu ga de i, lachyum hpe dai gaw shadim ai gaw i. Hkristan lama n tai yang gaw i, anhte kaning rai na? Sara kaba Hanson tsun ai, hpa htung mung n nga da, hkum galaw ngu mung n nga ai da, nhpaw ni na moi na gaw, i, nat jaw htung. N mai galaw ngu mung nau n rawng ai da, i, nat jaw htung gaw. Dai majaw, ndai ni gaw amyu tai ai maga de, le, hkrat ai maga de, shi tsun da gaw, gade mung mai hkrat mat ai i. Amyu tai ai madang kaw na, le, npu de mai hkrat mat ai ngu hku. Ndai hpe, dai majaw Yesu Hkristu laban ni hpang jahtum hta tsun ai, hkrung ai asi si na rai nga ai. Anhte asi law law si saga ai. Dai ni anhte MIT kaw mung hpunau hkang ni a madang gaw anhte n dep ai hku rai nga ai. Ya, anhte ni, Wunpawng myu ni kaji kajawng nga ai. Doctor lu ai mung n lawm ai ya, sara brang ja matsun sai i, ngai mung, doctor lu na matu na shakut nga hku rai nga i. Myen mung gaw doctor nga jang hai, anhte doctor n lu ni gaw nau wa, i, nang gaw hkum rai shi nga baw de lu nga hku rai nga i. Ya ngai mung baw de America jawng shawk ai, scholarship n daw ai majaw i, ya anhte ni nawn ai hkan de bai, direction bai kayin wa hku rai nga i, hpa rai nkum Karai Kasang gaw, dai hku lam majang tsun yu gaw, anhte asi gaw law law si saga ai, manang ni e gaw n dep nga na shagu hta i, ndai hku na rai, dai ni, Madu Yesu Hkristu a si hkam ai hta, anhte gara hku shang lawm na, lam kaba mali i, nambat langai hta gaw, anhte adum nga na matu, Karai Kasang hpe anhte shara jaw na matu i, kyat mat ai lam n nga na i, connection di mat ai lam n nga hkra, shani shana, galoi mung connection kaja na, excellent connection byin hkra i, nambat lahkawng hta gaw, anhte Yesu Hkristu ngu ai hkumhkrang, shi a asai ngu ai gawm hpe anhte rau sha lu ai hte maren, anhte pu gang sin machyi na, langai hte langai i openness i, ndai Yuda poi ning muk i, makoi magap ai lam kadai nga i, anhte sara wa hpa baw galaw gaw i, dai n mai chye nga baw n nga i, dai shi sha mai chye nga baw n re i, sara ni hte hpung masha ni kabran ai mung, mahkra dai i, makoi magap ai ngu n nga. Nambat lahkawng, masum hta gaw anhte Yesu Hkristu lu ai gawm i, the cup of suffering. Anhte tsin-yam hkra hkam ai, ningri hkrum ai ni a matu anhte rau sha i, solidarity i, ထပ်တူထပ်မျှ မျှဝေခံစားခြင်း i, ndai nga na, mali hta gaw anhte hkrung ai asi law law si na, anhte gaw shara mi gaw hpa tsap nga na matu n re i, Yesu Hkristu hpang hkan galoi mung shawng de kagat i, aten masa galai ai zawn, anhte mung hkan galai galu kaba rawt jat ai, maga de sa wa na matu rai nga ai, ngu ai lam ni hpe tsun let, dai ni na, anhte Madu Yesu Hkristu shana shat sha poi hta, ndai lam ni hpe myit dum rai na, jang shachyun sa wa ga, ngu na ga saw law law hpe Karai Kasang shaman ya u. Madu a si hkam ai hta ga shang lu na, ngu ai mungga hpe e, dai ni anhte hpe tsun shalai n-gun jaw ai, anhte amyu bra, sara kaba hpe e, hpung shawng sha yawng a marang hpe chyeju dum sai lam tsun mayu ai gaw, ndai hkying ten hta e, anhte gun sa sharawng ai ni hpe ga shang lu na, hkying ten e,